1 Raja-Raja bab 16. Maka kepada Yehu anak Hanani datanglah firman Tuhan yang menentang Baesa. Demikian bunyinya: Aku telah mengangkat engkau daripada debu dan menjadikan engkau pemimpin atas umatku Israel. Tetapi engkau hidup mengikuti jejak Yerobeam dan menyebabkan umatku Israel berdosa pula, sehingga mereka membangkitkan murkaku dengan dosa-dosa mereka itu. Sesungguhnya aku akan menyingkirkan Baesa dan keluarganya. Aku akan menjadikan keluargamu sama seperti keluarga Yerobeam anak Nebat. Setiap orang daripada Baesa yang mati di kota akan dimakan anjing, dan setiap orangnya yang mati di padang akan dimakan burung di udara. Riwayat Baesa selebihnya, apa yang dilakukannya, serta kejayaannya, bukankah semuanya tertulis dalam kitab Hikayat Raja-Raja Israel? Lalu Baesa dibaringkan bersama dengan nenek moyangnya dan dimakamkan di Tirza. Maka Ela anaknya menaiki takhta menggantikannya. Dengan perantaraan Nabi Yehu anak Hanani, turunlah juga firman Tuhan yang menentang Baesa dan keluarganya sehubungan dengan segala kejahatan yang telah dilakukannya di mata Tuhan, dan juga kerana dia telah membunuh Yerobeam. Baesa membangkitkan murkanya dengan perbuatan tangannya dan menjadi sama seperti keluarga Yerobeam. Pada tahun ke-26 zaman pemerintahan Asa, Raja Yehuda, Ela anak Baesa menaiki takhta atas Israel di Tirza. Dia bertakhta selama 2 tahun. Kemudian Zimri, pegawainya yang menjadi panglima atas separuh daripada ratanya, bersekongkol melawannya. Suatu kali, ketika dia berada di Tirza dan sedang minum-minum sampai mabuk di rumah Arza, kepala istananya di Tirza, datanglah Zimri menyerang, lalu membunuhnya. Peristiwa itu terjadi pada tahun ke-27 zaman pemerintahan Asa, Raja Yehuda. Maka Zimri pun menaiki takhta untuk menggantikan Ela. Sebaik sahaja Zimri menaiki takhta dan duduk di atas takhtanya, dia membunuh seluruh keluarga Baesa. Tidak ditinggalkannya seorang lelaki pun, baik kerabat maupun sahabat Baesa. Demikianlah Zimri memusnahkan seluruh keluarga Baesa, selaras dengan firman yang disampaikan Tuhan dengan perantaraan Nabi Yehu untuk menentang Baesa. Hal itu terjadi kerana semua dosa Baesa dan dosa Ela anaknya, baik yang dilakukan mereka sendiri maupun yang menyebabkan orang Israel berdosa, sehingga mereka membangkitkan murka Tuhan Allah Israel dengan berhala-berhala mereka. Riwayat Ela selebihnya dan semua yang dilakukannya, bukankah semuanya tertulis dalam kitab Hikayat Raja-Raja Israel? Pada tahun ke-27 zaman pemerintahan Asa, Raja Yehuda, Zimri bertakhta selama 7 hari di Tirza. Pada waktu itu, tentaranya sedang berkemah mengepung Gibeton, wilayah orang Filistin. Ketika pasukan yang sedang berkemah itu mendengar kabar yang mengatakan, Zimri telah bersekongkol melawan raja serta membunuhnya, maka pada hari itu juga semua orang Israel di perkemahan menobatkan Omri, panglima tentera mereka, menjadi raja atas Israel. Omri maju dari Gibeton beserta semua orang Israel, lalu mengepung Tirza. Apabila Zimri melihat bahwa kota itu telah direbut, masuklah dia ke dalam puri istana raja, lalu membakar habis istana itu bersama dirinya. Maka matilah dia kerana dosa-dosa yang telah dilakukannya.
Dia mengerjakan apa yang jahat di mata Tuhan, serta hidup mengikuti jejak Yerobeam. Diikutinya dosa Yerobeam yang menyebabkan orang Israel turut berdosa. Riwayat Zimri selebihnya dan persekongkolan yang diadakannya, bukankah semuanya tertulis dalam kitab Hikayat Raja-Raja Israel? Maka berpecahlah rakyat Israel menjadi dua puak. Sebahagian rakyat mengikuti Tibni anak Ginat dan hendak menobatkannya untuk menjadi raja, manakala sebahagian yang lain mengikuti Omri. Akan tetapi rakyat yang mengikuti Omri lebih kuat daripada rakyat yang mengikuti Tibni anak Ginat. Maka Tibni pun mati dan Omri menjadi raja. Omri menaiki takhta atas Israel pada tahun ke-31 zaman pemerintahan Asa, Raja Yehuda. Dia bertakhta selama 12 tahun, yaitu 6 tahun daripadanya di Tirza. Dibelinya gunung Samaria daripada Semer dengan harga 2 talenta perak, dan dibinanya sebuah kota di atas gunung itu. Kemudian dinamainya kota itu Samaria menurut nama Semer, pemilik gunung itu. Omri melakukan apa yang jahat di mata Tuhan. Kejahatan yang dilakukannya lebih besar daripada semua orang yang mendahuluinya. Dia hidup mengikuti segala jejak Yerobeam anak Nebat dan mengikuti dosa Yerobeam yang menyebabkan orang Israel turut sama berdosa, sehingga mereka membangkitkan murka Tuhan Allah Israel dengan berhala-berhala mereka. Riwayat Omri selebihnya, apa yang dilakukannya serta kejayaan yang dicapainya, bukankah semuanya tertulis dalam kitab Hikayat Raja-Raja Israel? Lalu Omri dibaringkan bersama nenek moyangnya dan dimakamkan di Samaria. Maka Ahab anaknya menaiki takhta menggantikannya. Ahab anak Omri menaiki takhta atas Israel pada tahun ke-38 zaman pemerintahan Asa, Raja Yehuda. Ahab anak Omri bertakhta atas Israel di Samaria selama 22 tahun. Dan Ahab anak Omri melakukan apa yang jahat di mata Tuhan, lebih daripada semua orang yang mendahuluinya, seolah-olah kehidupannya dalam dosa-dosa Yerobeam anak Nebat itu perkara yang ringan sahaja. Dia juga memperistri Izebel, anak Etbaal, Raja Sidon, lalu pergi beribadat kepada Baal dan sujud menyembahnya. Dia mendirikan mazbah bagi Baal di kuil Baal yang dibinanya di Samaria. Kemudian Ahab membuat patung Asyera, bahkan banyak hal yang lain, sehingga dia membangkitkan murka Tuhan Allah Israel lebih daripada semua raja Israel yang pernah ada sebelum dirinya. Pada zamannya, seorang bernama Hiel dari Betel membina kembali kota Yeriko. Dia meletakkan dasarnya dengan nyawa Abiram, anak sulungnya, dan mendirikan pintu-pintu gerbangnya dengan nyawa Segub, anak bongsunya, selaras dengan firman yang disampaikan Tuhan dengan perantaraan Yosua anak Nun. 2 Tawarik bab 17. Yosafat, anak Raja Asa, menaiki takhta menggantikan ayahnya, lalu memperkuat kedudukannya untuk melawan Israel. Dia menempatkan pasukan tentara di semua kota berkubu di Yehuda. Selain itu, ditempatkannya juga pasukan tentara pertahanan di tanah Yehuda dan di kota-kota Efraim yang direbut oleh Asa, ayahnya. Tuhan menyertai Yosafat karena dia hidup mengikuti jejak awal Daud, leluhurnya, dan tidak mencari Tuhan-Tuhan Baal, melainkan mencari hadirat Allah, ayahnya. Dia hidup menurut segala perintahnya dan tidak mengikuti perbuatan-perbuatan orang Israel. Oleh sebab itu, Tuhan mengukuhkan kerajaan itu di tangannya,
Semua orang Yehuda memberikan persembahan kepada Yosafat, sehingga ia berlimpahanlah kekayaan dan kehormatannya. Dengan berani dia mengikuti jalan Tuhan, disingkirkannya bukit-bukit pemujaan dan patung-patung Asyera dari Yehuda. Pada tahun ketiga zaman pemerintahannya, dia menyuruh beberapa orang pembesarnya, yaitu Ben-Hail, Obadja, Zakaria, Netaniel, dan Mika, untuk mengajar di kota-kota Yehuda. Beberapa orang Lewi, yaitu Semaya, Netania, Zebaja, Asael, Semiramot, Yonatan, Adonia, Tobia, dan Tob Adonia turut menyertai mereka. Demikian pula para imam, yaitu Elisama dan Yoram. Mereka mengajar di tanah Yehuda dengan membawa kitab Taurat Tuhan. Mereka mengelilingi semua kota di Yehuda sambil mengajar dalam kalangan rakyat. Rasa takut kepada Tuhan melanda semua kerajaan di negeri-negeri sekeliling Yehuda, sehingga mereka tidak berperang melawan Yosafat. Beberapa orang Filistin membawa persembahan kepada Yosafat dan perak sebagai ufti. Orang Arab pun membawa 7.700 ekor domba jantan dan 7.700 ekor kambing jantan kepadanya. Kebesaran Yosafat semakin bertambah. Dia membina benteng-benteng dan kota-kota perbekalan di Yehuda. Banyak pendapatannya di kota-kota Yehuda. Para pejuangnya, yaitu para kesatria yang gagah perkasa, ada di Yerusalem. Inilah daftar mereka menurut kaum keluarga mereka. Daripada orang Yehuda, pemimpin-pemimpin pasukan 1.000, Panglima Adna dengan 300.000 kesatria yang gagah perkasa. Di samping Adna, Panglima Yohanan dengan 280.000 orang. Di samping Yohanan, Amasya anak Zikri yang menyerahkan diri kepada Tuhan secara sukarela dengan 200.000 orang kesatria yang gagah perkasa. Daripada orang Benyamin, Eliada, seorang kesatria yang gagah perkasa dengan 200.000 orang yang bersenjatakan busur panah dan perisai. Di samping Eliada, Yozabat dengan 180.000 orang bersenjata yang siap bertempur. Mereka inilah yang berkhidmat kepada raja, selain kalangan yang ditempatkan raja di kota-kota berkubu di seluruh tanah Yehuda.